Vakorinto vo sungula ku avanyisa ka vunhungu. Hi mhaka ya swakudya leswi humeseriwaka swikwembu swa hava, hi tala ku vula leswaku hi ni vutivi hinkwerhu. Kambe vutivi byo tano byi nyika munhu ku tikurisa, kasi rirhandzu ra aka. Loko munhu a ehleketa leswaku u tiva xa nchumu, a nga si tiva nchumu hi laha a fanelaka ku tiva ha kona. Kambe loko munhu a rhandza Xikwembu, u tiviwa hi xona. Loko ku ri kudya leswi humeseriweke swikwembu swa hava, hi tiva leswaku Xikwembu xa hava a hi xilo xa nchumu emisaveni, ni leswaku ku ni Xikwembu xi ri xin'we ntsena, ku hava xin'wana. Hambiloko swilo swo vuriwa swikwembu swi ri kona etilweni kumbe emisaveni, tanihileswi kunene swikwembu swi nga tala ni tihosi ti nga tala, eka hina ku ni Xikwembu xin'we ntsena, Tatana loyi swilo hinkwaswo swi humaka eka yena, na hina hi hanyela yena. Naswona ku ni hosi yin'we ntsena, Yesu Kreste loyi hinkwaswo swi taka hi le ka yena, na hina hi hanyaka hikwalaho ka yena. A hi hinkwavo lava nga ni vutivi lebyi. Leswi vanhu van'wana va ha toloveleke swikwembu swa hava, va dya swakudya swa vona wonge hi loko swi ri leswi humeseriwaka swikwembu leswi, kutani ripfalo ra vona ri nyamile hikwalaho ka ku tsana ka vona. Swakudya a swi nga hi tshineti kusuhi ni Xikwembu. Hambiloko hi nga dyi, a hi lahlekeriwi hi nchumu. Hambiloko hi dya, a hi bindzuli nchumu. Kambe tivoneleni leswaku ku tshunxeka ka n'wina loku ku nga hundzuki xikhunguvanyiso eka lava tsaneke. Hikuva loko munhu la tsaneke a ku vona wena la nga ni vutivi, u ri karhi u dya swa swikwembu swa hava egandzelweni ra swona, xana munhu loyi a nga ka a nga tiyisiwi eripfalweni ra yena ku dya leswi humeseriweke swikwembu sweswo xana? Kutani makwenu la tsaneke, loyi Kreste a n'wi feleke, wa onhaka hi mhaka ya vutivi bya wena. Loko mi dyohela vamakwenu hi ndlela leyi, ni ku onha mapfalo ya vona lama tsaneke, mi dyohela Kreste. Hikokwalaho, loko swakudya swi khunguvanyisa makwerhu, ndzi nga ka ndzi nga ha dyi nyama ni siku ni rin'we, leswaku ndzi nga tshuki ndzi vangela makwerhu ku khunguvanyeka.